Crees que Hansel y Gretel eran pobres niños perdidos, pero en el bosque del hambre, nadie es inocente. Sus padres no los abandonaron. Los enviaron con una misión clara: traer carne a casa. La casa de Dulce no era una trampa para ellos, era el cebo de los niños. La bruja no era el monstruo, era la presa. Mientras ella calentaba el horno, Hansel afilaba el hacha y Gretel preparaba las cadenas. No buscaban escapar, buscaban el banquete. A veces, la inocencia es solo la máscara de un depredador. Comenta Hambre si sospechabas la verdad. Suscríbete para más cuentos que te quitarán el sueño.